Mon nom est Hélène Robitaille. J'ai 78 ans et je vis avec la toux chronique depuis 2017. La toux chronique a affecté ma vie énormément. Dans le sens que, d'abord, c'est quelque chose qui est incontrôlable, à quel moment ça se produit. Alors, si ça se produit et que vous êtes avec des gens dans des circonstances sociales, les gens n'aiment pas ça. Surtout avec le COVID-19, c'est encore plus mal vu durant cette période. Mais même avant ça, c'est inconfortable pour les gens. My main activity is I go for a walk, and if I get out of breath, then I start to cough. So I'm careful. I don't go too fast and I don't go too far. Quand je commence à tousser, la durée, si je suis levée, debout, ça peut être 5 minutes. Je vais prendre quelque chose, je vais prendre un bonbon, une pastille, essayer d'alléger la toux elle-même. Normalement, ça diminue, c'est plus... mais quand la pastille est finie, ça recommence. C'est pas très bien contrôlé, on vit avec ça, surtout au début. Maintenant, c'est peut-être un peu plus facile. Les médicaments que je prends me donnent plus d'aisance. Ça me permet de contrôler mieux cette toux. J'utilise maintenant 3 différents médicaments pour la toux chronique. Ça n'a pas à commencer avec 3 médicaments, ça commence avec 1 médicament. Alors, quand on a acheté le 3e médicament, c'est là que j'ai vu la plus grande différence, d'avoir ces 3 médicaments ensemble. Je ne sais pas si tout le monde c'est le même cas, mais pour moi, c'est de cette façon-là que ça m'a aidé le plus. Et la bonne combinaison, c'est la chose qu'il faut que vous arriviez à trouver, puis de ne pas arrêter jusqu'à temps qu'on en arrive à ça. Alors, vous êtes en bonne route si vous continuez de suivre ce que votre médecin va vous conseiller. En plus des médicaments, on m'a envoyé voir un spécialiste pour contrôler ma toux chronique, des exercices à faire pour aider justement, lorsqu'on veut commencer à tousser, si on arrivait à l'arrêter à ce moment-là, c'est évident qu'on pourrait peut-être ne pas l'avoir. Mais c'est des exercices qu'il faut pratiquer beaucoup avant de pouvoir gérer ça complètement. Je trouve qu'avec les médicaments, ça s'est amélioré. Dans la dernière année, je trouve que c'est beaucoup mieux contrôlé. C'est pas aussi fréquent et la durée est vraiment beaucoup moindre. Ben moi, la meilleure chose que je pourrais conseiller à quelqu'un qui vient d'être diagnostiqué avec une toux chronique, ce serait de pas désespérer, de continuer avec son médecin parce qu'il y a une solution, il y a une combinaison de médicaments qui va fonctionner pour vous. Il y a de l'aide qui va se faire avec les tests. Où est-ce que vous allez trouver que finalement, après le temps que ça prendra, qu'il y a une solution pour vous. Je dirais une solution juste pour vous, votre propre solution, qui ne sera peut-être pas la mienne, ce ne sera peut-être pas la combinaison des choses que moi j'ai, mais votre médecin va le trouver. C'est des spécialistes, il y a énormément de recherches et ils vont y arriver.